Hello guys, good morning. Jotono no khaka hamtai hamjakma yafaro. Kuwino aisuk jorao phungsang jorao basawi tini ang belakhan bukha srangka noro nugui makhana yang salpana ni bagai nokha ksak sak sajak te oro panthor awar obongkha sadu para ebakhe satu hona satu para o satu para ni kheto panthor awar awaro ang sokpai nugui mankha je sal pana naimani nokha sak sajak tei naithotok khapang srangjak wngwi tongkha yang o bebak no siring sorai wngwi thanda khe nobar srwk srwk phai tongo jotono no hambai asung.